hala hongjai along kepaleji aphan nangtum aphan chophalo, lasi kevang an apherangke atum aphan sitame akiro pilo. Lasi nelitum nangtum aphan nangchopha sodak alamthe lapen itum kachiningri alamthe isi hini itum ketok pon do, lasi labangso aphuthak itum pachini ponpo, lasi itum Lammet Amei meiphu dolo, lapen itum Lammet Amei kongchun abang, aparta me Lammet Amei along bidisarpo atum lapen aparta me itum Karbi Jutang Asong along abar me bidisar aparta me Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong along lapen kadokave itum dak tongsekot pen itum chingrumsi pini jitu itum Karbi Anglong along isi phere meme lapen ningduk meme akotna aphuthak alamthe nelitum rat ahongjai alongsi kachiningri labangso itum Karbi Jutang Asong lapen Lammet Amei pen pangdak ponji aphansi itum atum aphan papon, lasi itum Lammet Amei meiphu pensi labangso itum ketok pontang labangso alamthe kepangdak ponji aphansi neli pang aphan chule ponlo. Pherangke Amei along chetong rarap Karbi Jutang Asong kongchun abang akehai, Karbi Lammet Amei kongchun abang akehai, bidisar akehai atum, lapen pherangke akehai atum. Non Karbi Anglong alam aphuthak kadokave kachini ateng, laso ateng pen nelitum Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong atum pini chingrumsi chingvailo. Lasi laso kachingvai kacheparai pho do kapangdakji aphan, laso kapangdakji aphan neli nangtum aphan pachini po. Pini Matijong niphai 22, 2025 arni Dongkamukam artu kekang along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang ahem me kekai dut apot Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei ahin pen ningduklo. Hini PGR lapen VGR alongle aphuthak kachesong asongja atum aphan law and order atum pen jirlo kachesong adim along pen ke-en dam-et ke kechokche dokoklo. Lasi kevangjilang apor ahut ke lason law and order atum keklem kledetji aphansi chiningri ponlo. Kachesong amen pen hem rit me kachekai asai mate suluk sodak atumon prapjin pen kangtonji aphansi kachesong arat do-an aphanta chiningri ponlo. Phli alamthe, Karbi Anglong Autonomous Council atum non amat kachesong asongja atum pen ingsamjin pen kachingki kachingvai limji aphansi chiningri ponlo. Pho alamthe, aron ateng pen kachesong atum aphan Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei ahin penta chedondun. Bo kachesong ahut suluk sodak atumon kevanvedetji aphansi chiningri. Laso alamthe an pherangke akehai atum pachethang atum pusi chiningri.